Bubagra long live. Long live, long live. Unujati long live. Long live, long live. Tiprasa ke. Tipra Motha bai luajijak kha kaisa joining program. O joining program o phai manjak phaikha chini TTAADC haphangni Honorable EM borom gwnangjwk Dolly Reang madam no belai belai kheno hambai. Tei phai manjak phaikha chini leaders rok. Tini ni o pandago ba joining program o phaigwi chwng bai baksa Bubagrani twi dulmungno tei o amchaini chini Tipra Mothani twi dulmungno chajakma bai chini oro phai sok phaikha prai 23 family ni 66 voter. Borok kha ang kisa saklai rwnai oro. Chini borom gwnang Kishore Kumar Jamatia, borom gwnang Sunil Cycle Jamatia, borokni nukhungo khorok bwrwi, khorok bwrwi ang borokni je voter ni number ang saliya. Chini borom gwnang Ishwar Chandra Jamatia, Chandrakanta Jamatia, borom gwnang Rajbroto Jamatia, Mongola Devi Jamatia, Juto Kumar Jamatia, Sasthirani Jamatia, Sanju Jamatia, Brinda Koloi, Krishna Jugal Jamatia, Padmaluchon Jamatia, Devmulok Jamatia, Soyon Kishore Jamatia, Durnomoni Jamatia, Shivohori Jamatia, Roton Kumar Jamatia, Ajoy Kumar Jamatia, Chandra Sadhan Jamatia, tei Bojontimala Jamatia, Rehena Jamatia, Kusola Devi Jamatia. Rajbroto oro bwsaini bumung, kebo ba bwhwini bumung swijak kha. Haiphano bui phai sok phaikha 23 family go. Prai 66 voter chini Tipra Mothano chajagwi, Bubagrano hamjagwi, chwng bai baksa samil khai phaikha, borokno chwng kha bai khulai lamsogwi nakha, tei borokno chwng nijeni nok borok hai khe chwng lamsogwi nanai, borok bo chini Tiprasani odhikar, chini manthai sokthaigo, chini odhikarni loraigo ba andolono borok bo chwng bai baksa samil wngnai. Bwskangni 27 tarigo bo borok kaisa choba kotor manjani thangwi tongo chini Agartala go Astabolo prai 1 lakh borok o jaga chwng samil wngnai. Chini manthai sokthai bolte chwng oro wok, tok, nok, khokni bagwi chwng oro andolon khaiya. Chini hani bagwi, chini Tiprasani ostitwni loraini bagwi se chwng 27 tarigo chwng gathering khaigani thang tongo. Haini bagwi chini busuk bwthai bwsa bwtwi rokni borokni je bobisot no masogwi se chwng o andolon chwng thangwi tongo. Haini bagwi joto chwng pal baksa khe o dino 1 lakh ya 1.5 lakh karigwi chwng Agartala ha kwrwi rogwi phunukani bagwi Bubagra chwngno dagwi rohormani bagwi chwng tini oro panda khai phaikhe. Tei jara physini chwng bai tini phai samil phainai okra chakra chwrai khwrai tongo. Bibhinno party ni phainai, BJP ni tongo, CPM ni party ni phainai takhuk tei bukhuk chwngno chwng nokni borok hai chwng lamsogwi nakha tei borokno belai belai kheno hambai. Khulumkha jotono. Hambai, joto chini Tiprasa dopharokno khabai khubai hambai yapharo. Chwng tini oro Sorot Bikas Para o, tini 21 tarik November. O jagao chini Mintu Chakmani netritwe oroni aat poribarni 27 voter, oroni jara chini Chakma bai bun tongnai, borok tini Tipra Mothao jogdan rwkha. Tamni bagwi rwkha hwnmale, Tipra Mothano ekmatro bikolpo je Tiprasani bagwi, 19 dophani bagwi je rokha kobos wngwi tongnai, aboni bagwi borok biswas khai tini borok chini Tipra Mothao jogdan khaikha, Bubagrani netritwe je chwngno guide rwi tongmani, chwngno pura North East ek khaimani, taibo bono nugwi hamjagwi, haino hai borok chini kwbangma voter tabuk phaikha. Thangnai baro bo chwng joining nakha Mokpara, Kunjoni Mokpara o. Agami dino bo chwng phainai maso bo chwng joining nanai. Bo hai khe chini lagatar ekdom, mane lagatar chini se joining ni bagwi chwng abo wng tongo. Jai hok, belai khe hambai, borok jara tini phainai, borokno khabai khubai hambai yapharo. Borok Tipra Mothani kaisa sodosyo. Tini Tipra Motha wngkha kaisa poribar hai. O poribarni sodosyo wngkha joto ta tini phainai borok bo chini sodosyo o poribaro hapaiwi 27 voter jara tongnai, borokno ang belai khe khabai khubai hambai janogo je borokno welcome khaio Tipra Mothani party o. Ar bini sathe sathe ang Mintu Chakma, bono ang belai khe ang bono credit maru je bo sakha, nwng buphuru somoi rwmanai, chwng ready, wait khai tongo chwng sudu, mane sudu Tipra Motha o phainani bagwi join rwnani bagwi. Belai khe hambai Mintu no, bono bo credit phai. Ar o jaga phai manjak phaijak chini president kwcham chini joto takto chini obo kwrwi kha. Obo o Party to mane je committee to agini tabuk kwtal committee khaka hwnkhe to aphuru aphuru president kwcham former president boron Sri Jonomoni Tripura bo phai sokphaijak, chini oro phai sokphaijak, ungkologo chini kaka babu Tusharkanti Tripura bo phai phaijak senior leader, chini oro phaijak chini Topon Debbarma sokphaijak, oroni Bishal Debbarma sokphaijak, Nondoram Tripura. Chini bobo sokphaijak, Rajesh Tripura sokphaijak, Gopal Tripura sokphaijak, Khotendra Debbarma, Samir Tripura. Jotto netritwo, oroni local jara netritwo tongnai. Oro chini upojati Chakma soho jate aro je phainai rokno bo. Jotono chini Peter Debbarma soho kwbangma netritwo tei phaijak chini oro. Borokno tinini je joining program jara phainai rokno bo, norokno jotto paiphlai hamjakmung bubagrani pokho theke. Chwng ang norokno hambai yapharo. Ang oro slogan rwna muchungo, norok kisa ano obo rwdi. Hwnkhe o jaga chini oro slogan rwnai wngnai, borok rwthwng. Bubagrani long live hwnwi norok slogan rwdi, Tiprasa long live hwnwi slogan rwdi.